sai. Dai jang lata da ai Chyum daw langai hpe shawng hti na re. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Matut na me Yawba daw kaba 1, kaji 1 hpe bai hti na re. Uza mung hta e Yawba mying ai wa langai mi nga ai. Dai wa gaw dinghpring ai hte kangka ai wa rai nna, Karai Kasang hpe hkrit kamyin let yubak hpe poi kau wu ai. Ndai Chyum daw lahkawng hta lakap nna me e, Karai kaw na chyalai n-gun hte dinghpring ai asak hkrun lam hte ngu ai mungga ga baw hte lakap nna, n-gun jaw na hku re. Rai jang, mi shawng na Chyum daw Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 kaw e, Karai Kasang hpe e tam ai lam hpe e tsun da hku re ai. Shi a dinghpring ai lam, Karai Kasang hpe mu tam na matu, Karai Kasang hpe mu na matu, dinghpring ai asak hkrun lam gaw requirement kaba langai rai taw hpe mu da ai. Shaloi, Chyum laika hpe dat ai shaloi, Karai Kasang e amat jaw da ai, ndai ni gaw Karai Kasang a man hta e dinghpring ai ngu masha, ntsa lam ni ngu yu dat jang, marai lahkawng hpe e asan sha mu lu re ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 kaji 9 hta mung, kadai a lam tsun da ta, Noa a lam hpe e tsun da hpe mu da ai. Ya lam ya hti masai, Yawba 1, kaji 1 kaw mung, Karai Kasang e dinghpring ai ngu masat da ai, Yawba ngu wa nga lam hpe e tsun da sai hku re. Shaloi anhte myit yu na lam gaw, rai sa, ndai Noa yan Yawba gaw, galoi ten kaw na dinghpring nga ai. Nning re dinghpring ai asak hkrun lam gaw, galoi ten kaw na hkawm nga ai ngu hpe, Chyum laika hta matut na tsun da lam nga ai. Rai timung, teng ai gaw, dinghpring ai ngu tsun ai shaloi, Karai Kasang e nan ndai wa gaw dinghpring sai, ndai wa gaw rai sai ngu tsun na matu, tinghta Yawba dawkoi kawng hte dinghpring dan taw n re ai. Shi asak hkrung lam dingyang gaw, shi dinghpring ai hku asak hkrung lam hpe hkawm sa wa marang e, Karai Kasang gaw shi hpe dinghpring ai ngu na masa da lam hpe Chyum laika mu da hku re. Matut na me e, Noa yan Yawba hpe bai shingdaw dat ai shaloi hpa ta, sha gaw na asak hkrung hpe e, yu dat jang, Karai Kasang hte galoi mung arau hkawm nga ai ngu hpe e, mu da ai. Dai hta, dai ni na anhte a asak hkrung hta mung, hkum tsup ai kadai gaw n nga na re. Rai timung, Karai Kasang hte arau hkawm taw ai ni re ngu na, dai ni ngai chye na hku re ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham sai ni, dai ni anhte dinghpring ai asak hkrung hte anhte hkawm sa nga ga ni re nna ngai dai ni ngai myit mada hku re, ngai chye na hku rai nngai. Dai hta e, myit dum na langai gaw, dam taw ai sagu ni, mat taw ai sagu ni a asak hkrung hpe yu yang, ndai gaw dinghpring ai tsun lu na ya masai. Hpa majaw tsun a ta, Yawba a na asak hkrung hpe yu dat yu shaloi, Yawba laika hpe nkau mi tsun ai lam, anhte grai masa mu lu ni hku na me e tsun ai lam law nga ai. Ndai gaw labau n re, ndai gaw mabyin masa a jen n re ngu na tsun ai lam law nga. Ndai gaw fiction story she re ngu na tsun ai lam law nga. Rai timung, ndai ni hpe tawn kau ga. Ndai Yawba laika hpe hti dat jang, kam yak na zawn n re lam ni law law rawng ai. Rai timung, kam yak ai, n kam yak ai, naw ma hta, naw tawn kau ga. Ndai Yawba laika kaw na dai ni anhte asak hkrung hpe e shadum ai lam, dai ni Karai Kasang a na ra tsup awng sharawng ai lam hpe madun da lam law law rawng ai hpe anhte sharin la hpa lam nga ma li ai. Shaloi, yaw rai sa, Yawba gaw dinghpring ai ngu tsun dan da, hpa majaw shi hpe dinghpring ai, ndai hpe anhte myit yu hpa rai nga ai. Yawba laika daw kaba 1 kaw na, daw kaba 1 kaji 5 hta, Yawba na dinghpring lam hpe madun da, shi madun da lam gaw law law nga hku re. Nambat langai ahkyak dik ai gaw shi hpa tsun da ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, yubak mara hpe koi kau ai wa re. Dai majaw, dai ni dinghpring ai ngu hpe shi tsun ai. Dai ni na asak hkrung lam, dai ni na aten gaw anhte myit yu shaloi, masha a myit hte, masha a myit hte dinghpring ai asak hkrung lam hpe e madi madun na grai yak wa sai hku re. Dai ni, mani mana pru wa ai mungkan shiga gaw hpa mu ta? Mungkan e sing degree, sing bawt hpe jaw da i, sing mying mying ai bishop ni. Grai, dai ni gaw, sing gaw shachyoi, chyoi pra mying rai nga, chyoi, shachyoi shapra da sai ni re. Ning re kata kaw, yup htu ni hpe du hkra galaw rai na me e hkungga da. Rai timung, aten ni mi du shaloi dai mahkra hpe du agrawk yi kau ai lam hpe, mani mana na shiga hta mu mada sai. Grai hkungga da masha myi man gaw grai yu yang grai chyoi pra sai, grai san seng sai ngu masat da ai. Hpung a kanu wa ni, tihka daw ya ngu tsun ai ni, aten madun mi lam gaw, tihka daw ja maga de du ai ni, law law byin sai hku re. Dai ni, anhte ni hpung de seng ai woi awn nga ningbaw ningla ni hpe, ya hte lai sai bat na, shiga gaw, India gaw, hpung ningbaw ningla ni hpe tara soi hkat ai. Dinghpring ai asak hkrung lam hte e n htan shai mat ai. Rai timung, ntsa lam yu dat ai shaloi, shanhte a asak lam gaw, dinghpring ai ngu na, jaw nga ai ngu na, anhte mu na lam nga ga ai re. Rai timung, masha rai ga ai hte maren, masha a myi hte, masha a criteria hte, dinghpring ai ngu hpe e tsun lu na, rai yak wa ai. Rai shaloi gaw, Yoba hpe e Karai Kasang ni gaw dinghpring ai ngu na me e tsun da lam hta, nambat langai, Karai Kasang hpe hkungga nna me e yubak mara hpe koi kau wa re ngu na me e shi hpe tsun da ai. Ndai gaw, dinghpring ai ngu standard criteria na langai re na ngai chye na ai. Matut na hpa naw tsun da a ta? Shi gaw tinang a matu hkrai n rai, kashu kasha ni matu du hkra, Karai Kasang hpang de hkungga nawng ya wa re. Yoba laika daw kaba 1, kaji 5 hta tsun da lam re ai. Anu a san sa hti yu. Poi sha ngut ai nhtoi ni lai jang, Yoba gaw shaga la nna shanhte hpe shachyoi shapra nhtawm, jahpaw jau jau e rawt nna shanhte a nambat gu hkra wan nat hkungga nawng ya ai re ai. Kaning rai nme law, ngai sha ni gaw shut hpyit nna, tinang a myit hta Karai Kasang hpe kau da masai n hte, nga nna Yoba myit la nga ai. Yoba gaw dai lam tut nawng e ap lawm ai. Dai gaw Yoba na dinghpring ai lam ngu hpe madi madun ai lam kaba langai re. Shi hta kashu kasha ni lu ai. Kashu kasha ni n dum n dam rai na me e, Karai Kasang a man hta shut hpyit lai sai, lai wa na sai, nhten shi shadu rai nga. Shi shadu ai hten a matu sha pyi naw gaw, kashu kasha ni a matu Karai Kasang hpang de e hkungga nawng ya wa re. Ndai gaw, Yoba hpe yu na sharin la hpa lam, anhte lam kaba langai mi lu ga ai. Kashu kasha ni a matu mara Karai Kasang hpang de e, Karai Kasang hte shachyen ya, shi a dinghpring ai lam rai ma li ai. Dai ni anhte kasi yu la ging ai lam hta mung, dai ni anhte kashu kasha ni a matu mung, anhte ndai hpe anhte galaw ging nga ai re. Dai ni Karai Kasang hpang de e, anhte kashu kasha ni Karai Kasang hpe chye wa lu na matu mara, dai ni anhte kanu kawa tai sai ni, kashu kasha ni a matu mara Karai Kasang hpang de e hkungga nawng ya ai, kyu hpyi sashang ya ai, Karai Kasang hte e mahku mara, anhte ndai matut mahkai ya ai, hkrit awn ya ai kanu kawa ni anhte Yoba kaw na anhte sharin la ging nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte kanu kawa ni dinghpring lam de hkawm ai hpunda langai rai ma li ai re. Tinang hkrai yubak kata na lawt na lam hkrai n rai, kashu kasha ni mung dai yubak hpe koi nna me e, dinghpring ai asak hpe chye hkawm wa na matu, Yoba gaw dai ni anhte hpe, ndai Yoba laika daw kaba 1 kaji 5 hta anhte hpe sharin ya nga lam hpe mu mada ai. Matut na, Yoba na dinghpring lam hpe gara hku mu mada ta? Shi hta e sun hkrum mat ai lam law law re. Shi a sutgan yam nga sum sai. Gade lam sum machyi mat dai rai timung, gade lam dinghpring a ta? Shi sum ai lam kata kaw na Karai hpe shakawn ai wa re. Yoba laika daw kaba 1, kaji 21 hta, ngai gaw nu a hkritung nna singgu krin shangai sa nngai. Dai hte singgu krin bai wa nna, Yehowa jaw ya nna, Yehowa bai dawm la nga ai. Yehowa a mying ningsang a nga u ga law, koi ye. Anhte ndai myit yu ma re. Tinang hta sutgan mahkra lawm sai ye, ndai gaw, Yoba laika daw ba 1 na ndai daw kaji 8 du hkra hti mat ai shaloi, shi grai dinghpring ai hku asak hkrung nga ning len, shi lam matut sha shi shang. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe dat jang, ndai Yoba laika hpe yang grai, an lam shi gyit mi shi hpe dat jang grai unfair nga byin ai. Dinghpring ai asak hkrung hkawm nga ning len, dai ni na ga hku jin myi mat ai ngu ai. Jin myi mat ai. Yawng katu cha, Satan e chyam dinglik ai kaw, katu cha mat ai wa re ai. Rai timung, ndai daw kaji 21 kaw tsun ai gaw hpa ta? Shi sum hkrum mat ai, shi jin myi mat ai, rai timung naw, Karai Kasang hpe shi naw shakawn nga ai. Ndai gaw, Yoba na dinghpring ai ngu ai asak hkrung lam hpe madi madun ya, dai ni anhte sharin la hpa lam ni gaw rawng nga ai hku re. Shaloi gaw, daw lahkawng hta hpa mu lu ta, dinghpring sai ngu ni kata kaw, Satan n sha nga ni naw? Dinghpring sai, dinghpring sai, chyoi pra dum sai, chyoi pra dum sai, rai sai di, rai sai, dai ni gaw Satan shang sai hku re. Dai majaw, Satan shang ai ngu gaw, magam mi de shi hpe amyu myu Karai Kasang hpe ginlut kau na hku, Karai Kasang hte nhtan shai de sa wa na matu, Satan shakut ai lam hpe anhte mu mada ai. Nambat langai, shi hpe gara hku gumlau sa ta, masha tsun sai. Shi a na yam nga, shi lu su, dai dai na asak hkrun lam gaw yu dat ai shaloi, sutgan yam nga, mawdaw lu ai, nbungli lu ai, hpa lu ai, lu su n tsun ai i. Dai dai na, sutgan yam nga gade lu ai, mayam gade lu ai ngu hpe hti na, ndai wa gade lam lu su ai ngu hpe e, shingdaw ai lam rai mali ai. Shaloi, shi manu mana lu su wa kaw na, shi a sutgan mahkra hpe e, zingri la kau yang, Satan e yawng la kau lam hpe e, Yawhan laika daw ba 1, 13 kaw na 20 rap tam gaw anhte mu mada lu ai. Dai sha kun, n rai. Hpa daw sa ta ngu shaloi, shi hpe e machyim kaw hkrum ai hku na, kalang bai, Satan gaw jin bai bang. Shaloi, ning re machyim kaw hkrum na manu mana hkam sha nga ai marang e, Karai Kasang hpe e shi shinggan kau na re ngu shadu ai wa, rai timung, Yoba a dinghpring ai lam Karai Kasang hpe n shinggan ai. Yoba laika daw ba 2, kaji 9 hta hpa tsun a ta? Shaloi Madu jan gaw, nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw grin nga a ni? Karai Kasang hpe nyet kau da nna si mat wa u, a la. Ndai Madu jan chyoi ga ai. Madu jan, dai tsawra sai ngu Madu jan Yoba hpe chyoi dat ga ai. Nu wa ni, Satan gaw sutgan yam nga hkru la gaw n rai law. Grai tsawra ai ngu makau na wa hku na Satan shang na ga shaga wa. Karai Kasang hpe shinggan kau na matu, dai ni ramma ni tsun ai hku nga yang, si htu ai rai. Karai Kasang hpe nyet kau da nna, si mat wa u, hkam sha na re law, hkam sha, rai timung, dai gaw, Yoba bai, lang bai htang dat ai, tsalan naw nga, ngai n tsun dat ai hpe. Dai gaw, ngu maju hpa na, Yoba gade ram dinghpring ai, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai, ngu hpe, ning gaw madun nga ai re ai. Gunglau hkrum ai kata na, Karai Kasang a chyalai ngut hte manoi ai lam hpe daw ba 13, kaji 3 kaw na 4 lapran, dai gaw mu mada ai. Dai gaw hpa ta? Karai Kasang hpe manoi ai, Karai Kasang gaw ning re gunglau hkrum ai lapran kaw na me e, Karai Kasang hpe manoi ai kata gaw, shi Karai Kasang a na chyalai n-gun hpe la nna, shi hpe gunglau lam hpe shi gang kau sai re. Shi hpe sutgan yam nga ni la kau ya ai, dawm la kau hku na gunglau sai, shi daw n hkrat sumai. Shi hkup nan machyi hkrum hkra rai nna me e, Satan shi hpe gunglau sai, shi daw n hkrat sumai. Matut shi daw gunglau ai. Shi grai hku hkau sai ngu ai manang masum, shi hpe na sa gunglau ai. Karai Kasang hpe shinggan kau na matu, lam amyu myu naw zaw zang sha. Ndai gaw, dinghpring sai ngu na masat da ai wa gaw du ai Satan amyu myu rai mali ai re. Nu wa ni e, dai ni anhte ga shaka ningnan e bai yu dat yu ga. Madu Yesu, asak hkrung hpe yu dat, ndai hpe anhte mu mada ga re. Nhtoi 4 shi a tup na 4 hte e, lusha gam akyu hpyi rai nna me e, wa ai, Karai Kasang a kasha ngu hpe du hkra, Satan gunglau sai, mi anhte kahti lai kahti gaw lawm sai. Mahte daw ba 4 kaji 3 na 9 ram gaw, Satan e gunglau na. Dai ni anhte nhtoi 4 shi a tup, lusha gam na akyu hpyi ai ngu gaw, dai ni anhte spiritual myi hku yu ga yang gaw, ndai full power lu sai wa re. Manu mana dinghpring sai, manu mana ndai gaw, san seng chyoi pra sai hku nna, wa ai, chyoi pra hku ni hpring hpring wa ai, Madu hpe nan, Satan gaw shaloi she attack galaw sai re ai. Dai hta e, gunglau lam masum na mu mada ai. Nambat langai, grai kawsi na wa hpe hten. E le, mi du ga na, nhtoi 4 shi a, 4 shi na tup lusha gam na akyu hpyi gaw, dai wa n kan tsi na htung nga. Kan tsi chyalu. Kan tsi sai, kan tsi sai, rai sai, rai sai. Nlung hpe muk shatai na sha u. Satan gaw, tsawmra zen ai hku na sa, kan tsi hpe muk hte shatai. Maga mi de, Madu Yesu gaw nhtoi 4 shi a tup, lusha gam akyu hpyi na wa sai rai majaw gaw, shi hta Chyoi pra Wenyi n-gun hpring hpring de wa ai, dinghpring ai asak hta shi hkawm na wa sai rai majaw gaw, shi hpe hpa tsun a ta? Saw, nawku jawng n chyu de woi lung nna, ndai kaw na, kumtaw hkrat u, na a lagaw ga de n htu hkra, lamu kasa na paw la na mara ai. Ndai ga de gunglau sai. Ndai Dinghpring sai ngu ai spiritual full power rai sai ni hpe dai hku na gunglau. Kawsi ten hta kawsi hku na gunglau. E lang hkum mu ai. Jahtum hta hpa naw gunglau ta? Mungkan na sutgan arawng ayang e madun nna, shi hpe naw na matu tsun sai re. Ndai hpa hkra jaw na, arawng ayang e gunglau. Dai Madu Yesu hpe gunglau ai. Nu wa ni e, dai ni anhte hpe gunglau na law nga ai, dai ni anhte grai masat ai lu. Grai masat ai hpe, masat ai hpe yu nna hpa ta, gumhpraw hte ning di dat jang, bai lawm ma dai. Ning sha le, da chat sha le dat na. Ning se ki shakai pyi le naw loi, anhte hpe gunglau na dai loi. Lawm mu ma pyi ai. Kawsi taw re majaw gaw, kawsi e hku na anhte hpe gunglau na lam law law nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw mungkan hta law byin taw dai ni dai re ai. Ramma ni hpe, ya ning kaw n byin ai i, anhte yawng shiga rai na na re. Ramma ni hpe, grai zet na me e, manu mana, kadau taw ai, atsam rawng na, atsam ningja hpring ai ramma ni hpe, nang hpam ngu ai lusha, nlung hpe muk shatai sha hkun ai gung lam hte bung ai lusha hte anhte ramma ni hpe e gunglau jahten sharai lam myit taw nga sai re. Ramma ni Yangon ga hpaji tam ai lam hta jang hpaw law law ra hpe chye ai, gumhpraw ra hpe chye ai majaw, gumhpraw hte ramma ni hpe gumhpraw hte jahten ai lam hpe law law hkrup ne hkrum hkra nga sai re. Dai ni mung masha chyinghka hpaw wa hte maren, arawng aya ra ai hpe arawng aya hku nna, NCA ngu ai arawng aya hte dai ni anhte hpe gunglau nna, me anhte na mung masha lam hpe jahten na matu, dai ni Satan gaw hkyen nga sai re. Ni Yesu hpe gunglau ai Satan ya ma dai sha dai taw nga i? Ndai hpe mu da hku re ai. Dai rai jang, Yesu gaw Satan a gunglau ai lam hpe, Karai Kasang hpe sha nawku lu na, Karai Kasang ngu ai chyalai n-gun, myit ningsang hpe manat nna me e, Satan hpe shaden kau lam hpe anhte mu da nga ga ai. Ndai gaw, Karai kaw na lu ai chyalai n-gun hte chyu sha, anhte gunglau lam kaw na lawt lu lam hpe sakse dan sha mu da lu ga ai. Nu wa ni e, dai ni, anhte Yoba asak hkrung lam kaw na sharin la hpa law nga ga ai. Madu Yesu gunglau hkrum ai lam kaw na, anhte yu la re na me, dai ni anhte asak hkrung lam kaw ning re gunglau wa jang, gara hku na anhte lawt lu na ga ta? Anhte sharin la hpa lam law law nga ga ai re. Dinghpring ai asak hkrung de hkawm ra, dinghpring ai asak hkrung n hkawm nga yang, n hkawm ai rai jang, dai ni Karai Kasang hpe mu tam na n loi ai. Anhte matut na ra nga ai chyeju chyinghka hpaw la lu na n loi na re. Dai majaw, Mahte daw kaba 4, daw kaba 6, kaji 33 gaw tsun da. Shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam na matu, Madu Yesu tsun ai gaw ndai re. Dai majaw, dinghpring ai ngu criteria hpe, anhte shada, anhte masha, anhte hku na shada yu hkat ai kata gaw mu na n loi ai. Dinghpring ai ngu asak hkrung lam hpe ni Yoba gaw, Yoba a na asak hkrung gaw yu yang, asan sha mu mada lu ai. Dinghpring ai ngu asak hkrung lam, masha tsun sai kalang bai, yubak Karai Kasang hpe hkrup hkra nna yubak hpe koi kau lam re ai. Kashu kasha ni matu myit ai lam re. Karai Kasang ra tsaw awng hkra ngu asak hkrung lam re. Satan hpe dang kau, Satan hpe asu n mai jaw ai re. Ngut yang kaning re ai ten hta mung, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na, Karai Kasang a myit ningsang hpe shagrau sha-a na, Karai Kasang hte galoi mung arau hkawm ai lam gaw, dai ni Yoba asak hkrung lam kaw na mu mada lu ai dinghpring lam rai ma li ai. Dai rai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta rai timung, shi a mungdan hte dinghpring lam hpe tam na matu, ning re asak hkrung lam kaw e anhte hkawm sa nga ai rai jang, dai ni anhte chyeju nlang hte bai kahtap jaw na ngu ai ga sadi hpe, dai ni anhte teng sha hkam la lu na re, ngu na me e, dai ni na mungga hte e yawng hpe n-gun jaw dat nngai law, chyeju kaba sai.